Shalom, Horas, selamat hari Minggu ma dihita salutna. Nama pungu dohita sadarion di Minggu Misericordias Domini, gok asini rohani Jehovah do tanoon, Psalmen 33 ayat 5b. Doho topik Minggu, marhaposan tu Jehovah mahamu, naman Johita, asa toktong marhaposan tu debata, di nasa gulmit di ngoluta, di lasni roha nang di arsakpe. Atong tapuji matuhata marendi mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do, majadi akalangit. Marolop-olop mahamu, ale akka partigor, mangasahon Jehovah, taluk do marede akka na ujur maroha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok moliate dohami tuho, ala ditaluan hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala distondangi ho tanoman nami, asa marpakirimo na mangulu hami, ala ni hakehemi, dakpola mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruasmu do hami, di paucat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargugoy mahami mamuji dohot mangoliho ari-ari, pasang apako di bagasan haporseaon na mangulu, paima sahat hami tulabungmu. Amen.
Mangihon hamuma patik ni debata di Minggu Misericordias Domini sadarion, imana tersurat di Poda 15 ayat 10 tolu. Roha nahilas pahisar panaili, alai molo marsak roha margudopang matodi. Atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata, laho mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Tato tima dosata nagodangi tu adopan di debata martangiang mahita. Hale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha dang lomo roham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalana asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubain hupangido hami, saya sudah tima toru-torum, asa unang mengonai betu hami. Saya sesama dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tuhase sani dosata. Songonon dohatani Tuhan Jehova. Nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hajatomu. Au situtu, au sadiri manelesei akka pangalasim. Ala ni hadireoku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapun ma di debata na digijang. Diau Tuhan Yesus asal kudus Sudena nadok nang dosa nang tuau rikot doroku Yesusku Tuhanku ditobus hoa disesa doaku doakan dosaku nang ale dongan ditobus nang Diau doa surga sudeha sonangan on di Yesus ale dongaki sai golong mudarna nang hopartoa isonang niro anasumurungi disesa doaku doakan dosaku nang ale dongan ditobus nang Hatani debata turpuk epistel minggu misericordias Domini sadarion. Tarsurat di Pangukapon 5 ayat 10 sada rodi ayat 10 opat. Marsikat soring mahita majatsa. Dungi mamereng maau gabehu bege masongon suarni torop suru-suruan humaliang habangsai. Nang suarani akka parngolui. Dohot akka situai, ia torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Marsuara nagugu nasida mandok, natama do biru-biru nang tarbunui manjalo hagogoan dot hamoraon dot hapistaran dot sahala dot hamulyaon dot hasangapon dohot puji-pujian. Gabe hubegema suara ni nasa natinopa, akana di banua gijang, di tano, di toru ni tano, rodina di laut, tungsal hutna di bagasan akai mandok. Puji-pujian dohot hamulyaon, dohot hasangapon, dohot hagogoon, rodi saleling ninelingna ma di ibana, na hudul di habangsai, dohot di biru-birui. Jadi didok naopat parngolui mah, amen. Laos manukap ma akasituai huhut marsoba. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naom peopsa.
Amin. Asini rohamu puji Allahumma manobusa Dipaiya sorohaku Kami sorang amuau Inananmu rohanami Tondimi mangkohi Pake dohot ngolunami Kami ulang-ulangi Saya moti marohaku Asamoy kohamuang Saya borma pasu-pasu Nang marhite siyanau Inganangmu rohanami Tondimi mangkohi Pake dohot ngolunami Kami ulang-ulangi Tahati dakon maha porseotai, songon nahina tindakon didongata sa porseon di sandok portibion, rapma itamandok. Au porsea di bata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosa, natumu palangit dotam. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jahoba nasa sadai, imana tinuhoni si Maria, naga begabean siatot di porbadia, andorang suhabubuan. Ida tuhata, natumau na bernit, di panghumani silatus, nama te terpajal lo ibana di au pinar silang, na tuat unutoru di tanah, na mulak mengulu di hari patuluhun, nama naik di surga, lau hudu di siamun di bata Jahoba, amanai pargugo na suatu dosani, isiba ibana pai mamulak sogot utan, manghumi halak na mengulu doh namate. Au persea ditodi porbadia, jaladong sada huria nabadia. Huria hatopani ala Kristen akka nabadia. Dohat isan dosa, dohat dihatai namandok. Mulak mangulu sogot daging halak nang mate. Dohat dihanguluan na sora suda. Amin. Horas madihita saluhutna. Titing dihita mingguon. Tabuka majo warta jemaat natatiop masing-masing. Asa hujaha mananga piga-piga poin na perlu. Na parjolo, ia guarni mingguta sadarion ima, misericordias Domini, na marlapata doi, gok asiniroha ni Jehovah do tanoon. Topik tadi mingguon, marhaposan tu Jehovah mahamu. Nomor 4, persembahan. Persembahan kebaktian hari ini, Minggu 1 Mei 2022, nasogot pukul 7 dohot saunari 10.30 dan nanti sore jam 17 WIB dalam 2 amplop. Persembahan dalam 1 amplop untuk huria, pembangunan gereja dan pusat, dan 1 amplop persembahan khusus pertukaran mimbar HKBP Distrik 18 Jabar Tendiye untuk operasional HKBP Distrik 18 Jabar Tendiye. Pertukaran mimbar Pengkotma Distrik 18 Jabar Tendiye pada kebaktian minggu ini tanggal 1 Mei 2022, pertukaran ialah
pertukaran mimbar pengkhotbah HKBP Distrik 18 pada kebaktian hari ini tadi pagi sudah terlaksanakan oleh Inang Pendeta Diakoni Lasma Rohana Boru Aruan dari HKBP Bandung Timur. Ibadah Minggu saunari jam 10.30 akan dilayankan oleh Pendeta Manuarang Huta Barat STH dari HKBP Purwakarta. Selamat datang Amang di gereja kita. Dan ibadah Minggu pukul 17 akan dilayankan oleh Pendeta Ronauli Boru Sinaga STH dari HKBP Bandung Timur. Pendeta kita, Pendeta Roy Sebarani, melayani khotbah di HKBP Cikampek. Dan Pendeta Pitu Sinaga akan melayani khotbah di HKBP Cimahi, Jalan Lurah. Nomor 6, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari ini pukul 10.30 WIB, gereja kita akan melayankan Sakramen Baptisan Kudus untuk 1 orang anak perempuan dari keluarga H. Limbong Blofoma Boru Dolok Saribu, jemaat dari HKBP Patumbak Resort Menteng, Medan Tenggara, ada sekarang di tengah-tengah kita. Berita diakonia nomor 7. Seksi ama kita hari ini melaksanakan kunjungan gerejawi ke Cikampek dan melayani kur di ibadah Minggu pukul 10 WIB. B. Seksi Naposo PAN HKBP Sektor Dago. Pada hari ini tanggal 1 Mei 2022 pukul 18.30 HKBP Sektor Dago akan melaksanakan kegiatan pendalaman Alkitab. Khotbah pendalaman Alkitab dilayankan oleh Pendeta Jesiahan. Seluruh Naposo diundang untuk mengikutinya. Dewan Marturia, kebaktian 2 bulanan. Pada hari Senin tanggal 9 Mei pukul 18 WIB akan dilaksanakan ibadah 2 bulanan Mei di gereja dengan tema Lasni Roha Haroroni Gogo Sukacita Sumber Kekuatan, Amsal 15 ayat 13. Khotbah dilayankan oleh Pendeta Pitu Sinaga. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti dan mengikuti protokol kesehatan. Kebaktian 2 bulanan dapat diikuti jemaat secara on-site dan live streaming di saluran YouTube HKBP Bandung Reformanda. Dewan Diakoni Gerakan Peduli ODGJ. Seksi Diakoni Sosial HKBP Bandung Reformanda mengajak jemaat untuk berbagi kasih pada saudara-saudara kita yang membutuhkan, yaitu orang yang gangguan jiwa atau ODGJ, melalui saudara kita Pipi Lumban Tobing yang selama ini giat membantu melayani saudara kita di Rumah Langit Kota Perdagangan Sumatera Utara. Dan juga kita membantu pelayanan orang dalam gangguan jiwa ODGJ di bawah naungan Diakoni HKBP Pematang Siantar. Bagi jemaat yang ingin berpartisipasi membantu gerakan peduli ODGJ dapat menghubungi tim Diakoni Sosial. Ada tercatat di sini nama-namanya, silakan nanti dibaca Inang, Amang.
Sumbangan dapat juga ditransfer melalui rekening BCA atas nama Anita Agnes Lumban Tobing. Batas pengumpulan sampai tanggal 8 Mei 2022. Mari berbagi bersama HKBP Bandung Reformanda. Biar kita berbagi kasih bersama ya Amang Inang. Nomor 10 tulu. Pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor gabungan dilaksanakan di gereja setiap hari Jumat pukul 19 WIB dan dapat diikuti melalui Zoom dan live streaming YouTube HKBP Bandung Reformanda. Tuan rumah pertanyaan hari Jumat tanggal 6 Mei 2022 dari sektor 345 Dago. Seluruh jemaat diharap untuk mengikutinya. Pentahbisan calon situa. Tamahami oleh Tuhan apala ditikyon madok mulia tetujulom. Tung makilala hami oleh Tuhan di padongan yomu di hami marsada-sada. Di padongan yomu di hami setiap keluarga. Diliako do Tuhan di hami hahipason diliako gogo. Boy hami pajupang di bagasmu na badion ali Tuhan. Lau marsaur dohot akadongan nami. Terlumobi maya ali Tuhan marsaur dohot ho marhite-hite hatam. Tuhan, pasu-pasu mahami saluhut na ro di bagasmu ali Tuhan. Suang songoni akadongan namin na mengikuti ibadah di jabuna masing-masing. Asiroham di hami ali Tuhan. Atong pasu-pasu ma Tuhan, jala ramoti merdalan ma permingguan di bagasan hasonangan, dohot habadiaon, di sude inganan di sandok portibion. Pergugui, jala persahalai aka perhalado, nama kobasi permingguan, dohot patubegeon hatami. Pasu-pasu aka perminggu na mamuji guarmu, jala na tumangihon ho tuhai baruon ro saluhut na denggan. Asalam rarat hatani debata marhite ulaon sending di bagasan doho tuluar ni huria na niulahon di sandok portibion. Ali debata amanami. Asal parohai masudea kana tua-tua ale Tuhan. Nalahu manugu-nugu akayan nakonna. Lahu mangajari akayan nakonna hombartu dohot lomo ni roham. Asa di pasu-pasu jala ditupahi di bata aka ulaon di huta. Di balian dohot di sude inganan pangulaon di namaragami. Tuhan di bata. Tong dope buanon nami ale Tuhan. Pemerintah negara nami ale Tuhan. Pasu-pasu ale Tuhan. Sian mulai presiden sahat rotunat tumoru ale Tuhan. Lihon hikmat ale Tuhan. Laho manguluhon bangsonaon ale Tuhan. Asa anggiat hami. Sonang soharibu-ribuan ale Tuhan. Dinamangula si ulaon nami. Lehon gogo tu pamarita nami ali Tuhan. Asiroham di hami. Tuhan di bata. Buanon nami dope. Yan nakon nami. Timoti simbolon. Agar semakin lancar untuk berkomunikasi. Ramoti iban ali Tuhan. Jala donganin ng dohot na tua-tua na. Songoni ali Tuhan, akayan ako ni Huriamon, nasa dapotan, keturunan do ali Tuhan, dohot perkerejuan, dohot jodoh ali Tuhan, na posrohan namin ali Tuhan, nalihono mo de ali Tuhan, asalam tabalas ni rohana si dalaw mamuji guarmo na badiyay. Tuhan di bata, akadongan namin na marsahit ali Tuhan.
Kuaran nami marsada-sada, asa apeho tanganmu nagugoy ale Tuhan. Asa ho na mangalihon na hipason. Ho na pamalupon sahit na sida ale Tuhan, nasa totong na sida di bagasan alas ni Roha, lao mamuji guar mo na badiyay. Ale Tuhan, nang pinasida di bagasan persahiton ni daging, tong madongani na sida, asa unang ale Tuhan manibil, gabi halak na asing, gabi arta na asing, manangan asing na dipuji ale Tuhan. Ay konholan hodo pujion ale Tuhan. Ala pos doruhan nami ale Tuhan, liano mo do hamalumon dinasida. Amang SR Sibarani, Andro Elifiasar tambah, Nyonya P. Panjaitan Boru Nadeak, Nyonya si Homing Boru Pasaribu, Nyonya Sinaga Boru si Regar, Nyonya si Torus Boru Tambun, Nyonya TS Hutauruk Boru Lumban Tobing, M. Tambun, Amang M. Simbolon, Nyonya S. Simbolon Boru Pasaribu, Nyonya T. Manulang Boru Tambunan, Nyonya Tampu Bolon Boru Samosir, Amang D. Pakpahan, Sintua Nyonya Pakpahan Boru Tampu Bolon, Amang A. Manulang, Situa KM Panggabean, DJ Situmorang, Sintua RSS Panggabean, Nyonya Sintua CL Situmorang Boru Pakpahan, Nyonya Siregar Boru Aritonang, Nyonya Rotua Margareta Marbun Boru Purba, Nyonya Huta Barat Boru Siregar, Nyonya S. Siregar Sinaga Boru Napitupulo. Asiroham ale Tuhan, apehot tamu na badiya ya Tuhan, apehot tangamu na sun gugoy, asa sude sahit, buhay ale Tuhan malum siyan pamatang nasida. Tuhan di bata, pasahaton nami dapat tuho permingguan nami, di Lembang, dohot di Sumedang ale Tuhan, pergugoy ka parhalado, suang sooni ng ruas ale Tuhan, nang petung adong rencana na sida mga luluy inganan pergarejaan ale Tuhan parpunguan na sida laho mamuji guarmi lehon gogo di na sida ale Tuhan pasu-pasu sudi ruas na adong disi asa boy ale Tuhan mangulahon na hombar tulomon roham Tuhan di bata tigijang ni saluhut na ale Tuhan pangiduan namiyon jumulo sa dosa nami ale Tuhan asa boy do hami tama mangido tujulom pasahaton elek-elek nami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Tuhan
dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Shalom. Amanami inanami nang naposo bulung remaja sudi hitana marpungun waing. Las rohata buhita patupa parminggonon na parjulu ala tukar mimbar donuaing diakka parhubas parhusoran parjemi taon sahab mata bini parhubas salut sadistri taon sahab mata bini persesta nang tuita saluhutna. Kami marguar padita manuarang huta barat. Inang buru manurung rapdoti tadunuaing opat dana dihami tulu buru sada bawa. Nunga dewasa sudi ngatamat jalaka perkuliahan na. Mangulah kami di HKBP Resort Purwakarta. Jadi di Bagasatikion Lasroha boy hitarap nuaing marhite tukar mimbaron marsanga matuhata marulupuluk ma nang todita sian hatan debata nage beturupuk jamita tabuka mabibilta ima pesalmen biduopat ayat 2 saharo di ayat sia pesalmen biduopat ayat 2 saharo di ayat sia tapai huti hukma hujah hamadihita tangiang mangido haluau saya lusi maau alide batani hati goraku ia hujuho jala palubangau juppa hagugutan asi maroham diau jala tangi hom matangaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lilingod do lear hamuna di hasahalauki sadia lilingodo haholongan ni rohamuna nasohasea jala di oromuna gabus unang soboto hamu marhasurungan do di bai jahuba akahasianna matua di tangio jahuba do molo hujui bana holso kamu hian ma asa unang dapota dosa marhusari ma rohamuna dung rodi podomak kamu asa sonak kamu pilih kamu ma pilih katikoran jala marhaposan tu jahuba mahamu laddo akka nama doktungi sema manupakkon nadinggat tuhita alaya li jahuba saya pasodak ko matuhami soddang ni bohim gumodang dolas ni rohakku di leoko sia dinasida di hamamasa ni kotilon eme dot anggur nagabisi tutu so nang doau hupapea kuhut mamit tornok ai sasada hodo ali jahuba pasonakon au maringanan ido yanggo sahatna hurian itu hata dongan namar lasirohan waeng dibaido judul ni terupuk tahun marhaposan tu jahuba percayalah kepada Tuhan tuhita ka ama di suarahom mamarhite jamitaon marhapo satu jahuba mahita tuakaina di suarahom manuaing marhapo satu jahuba mahamuakainang tu kepada para pemuda percayalah kepada Tuhan andalkanlah Tuhan dalam hidupmu misericordias domini imaguarni minggutan waing guk asli rohani jahuba do tanoon. Dunia ini penuh dengan kasih setia Tuhan. Jemaat HKBP Reformanda yang beribadah saat ini penuh dengan kasih setia Tuhan. Jemaat yang beribadah juga secara live streaming, kalau masih live streaming ini Amang. Hidupmu penuh dengan damai, dengan kasih setia Tuhan.
Semuanya kita penuh dengan kasih setia Tuhan. Gok asini rohani jauh banu hita salutna. Luar biasa. Panarihonon debata luar biasa asini rohana, luar biasa burjuna tuhita salutna. Molo tabereng jo nuaeng mololau hita tu peristiwa nasalpu mencekam do hidupon nguduton, mencekam. Artinya sampai adong nama rujungu dualani COVID, adong na isolasi, harus ke rumah sakit. Zaman itu memang sangat mencekam, menakutkan. Si habiaran. Hidup benda sampai adong PPKM, adong na sampai 3 bulan mengurung diri, jangan kemana-mana. Alain waing maulia tema di Tuhan, mulai semakin landai. Bui hita beribadah nuai. Jadi gok asir rohani jauh baru tanon, nang hurion, nang hita, nang rumah tangga, nang hita sendiri. Alai dung lakin landai nuaing, masih hol jol mamar minggu. Bohadison masih hol mamar minggu jol manuaing. Alai so gok kita nuaing, igijang ni gurok kido kosong. Natu diro na sida nuai. Marari raya ratih mudik. Ati wadoh mudik tu nuai. Alena neng berengot tagok asin rohani jauh baru tanoon. Dia kena salpui yang telah berlalu. Masek borat tadu pirupanim. Hamuna kadongan marhite turpukon di pergumulan ni si David, Raja David, di sidoi bana marsuara nuaing nagurang dia rupi bana, dilili doi bana, dihasugu hodoi bana, ikut taku hodoi bana, ikut bunuh hodoi bana. Masih gurang, bayaku kita jono yang gurang ni pergumulan ni. Ikut neng dibunuh, dilili. Jadi hitau pebu itu si pata masih gurang pergumulan tadi. Adong do hitana bergumul neng masih borak namar minggu. Beban begitu mendekat menimpa hidup kita. Remaja juga, pemuda juga banyak pergumulannya. Yang sudah bekerja itu saja pekerjaan belum naik-naik. Nah mengalui karejo masih mau dahapot. Meragam nuaing. Jadi udah kia pergumulan nih. Jadi bui dojol ma berengom mekkel. Tapi ternyata pergumulannya berat. Hidup benadong hatai nama dok, mekel di si hapataran, tangis di si habunian. Di adu paninatorop mekel. Bahagia. Hirana marulup-ulup, tapi dia punya beban. Demikian halnya David di dalam pergumulannya. Satu-satunya yang menjadi penolong bagi dia adalah Allah. Hidup benar hidup ibana. Debatado mual ni hati goran. Debatado palubak koroha. Debatado parholong. Hidup benar di suaraon. Alejol manusia debatado parholong di pergumulan di beban naborati di arsak ni rohami di suarahon nuaing unang manibil unang ulaon na jahat alai debata para sini rohai ay guk asin rohan jauh baru tanon tu sima ita marahapurusan tu sido ita di jauh nuaing ala debata para siroha do ibana didok mahamu akajolma. Kenapa masih mencintai yang jahat? Buasa saya jahat dope parangemu. Buasa saya dope humar gabus. Buasa suguro hamu tu akan aposon debata. Husuku maju hamu nuaing baru di reformandau nate. Dia gumudang
Di tangya ko kamu manang di pahata-hata hamu parhalado. Dia do gumodang. Berimbang do. Di patah-hata mang ditangyak ko do parhalado na pad di tanah. Berimbang do rate. Si patay patah-hata si patay tangyakon. Alin yang dohonok ko jo tuha makan na tua-tua manami na nami. Mula na yung pahata-hata mo bihami parhaladoon. Di kamar mahami hata-hata yamu. Unang dibigi damangin ang da. Ay mula di pahata-hata hamu hami. Anak ko tayo alergi may ito hakabibi. Ngapai ka hakabibi? Ngapai ka harus keribada ke hakabibi? Pendetanya begini, sintuannya begini. Jeholak kamu na dua mas suami istri patah-tahun meletungi kok katamu hami. Ale gumudang matangnya kok kamu ke parhala dua ti. Amang inang. Ay haim perdi tapi hutangnya kami do luas narupani. Marsi tangnya ngam mahita. Iko martangan. Bukankah Tuhan itu bukankah Tuhan yang memilih para hambanya? Bukankah Tuhan mendengar seruan hambanya? Itangi hodo juju niak kana posonai. Jidu di suara hon lain ali jul mau nang ule hon na jahat. De bata parholong ni roha de bana tu ibana mahoro. Dungi diuduti mamuse. De bata parholong roha unang ule hon na jahat didok mamuse. Pilihon berilah persembahanmu dengan benar. Pilih kau ma pilih katigoran. Porsea mahamutu de bata. Ibana domual la siroha lapatanna jangan lupakan perbuatan Tuhan di dalam hidupmu. Mula dong penahaci nuain di lalu dengan dumon yang lalu banyak berkat Tuhan. Jangan lupakan. Unang lupa honak kadengga bahasa ni debata pilih hona denggan perbuatlah apa yang menyenangkan Tuhan. Perbuatlah apa yang menyenangkan Tuhan. Idong ulutan nuai. Ala debata para siroha guk asiroha do tanon guk asiroha do nguluta. Bahema. Mabenlas rohan debata. Mabenlas rohan do ngajolma. Unang tapatubu akan apa tuba. Nasolas rohan debata. Maben arsak ni rohan debata. Maben arsak ni roha ni do ngajolma. Jadi yang gue pergumulan ni gudang do. Heado hamu manuhor mangga di parapat. Heado kan gudang do parmangga di pinggir dele ini. Adong masahala inatta. Saya dan par mobil suami istri singgah di perjualan manggaon. Manis do mangga moni nang manis. Manisian. Baik maju 5 kilo inna. Bukus. Masuk matu mobil. Di mobil dibukain atau dia lang ma. HP asopien. Sampai nena tahun mengalang. Pergebus pertiga-tiga. Pergebus pembohong. Putar pak. Kita balikin. Burjuhia detong amat tahun. Buama suami takut. Diputar do mobilon. Sama tu parmanggawan. Pergebus doho. Ido ko asom. Manis. Hape songnom asom ni mangkamin na. Amang inang 5 kilo do pedi tur hongari buto. Nia saton tu dia benok kusudi inda. Saton niang kan pergumulan ayaho pina di oto-oto ido inda. Ido manis dikirim saton hape songoniman ni. Jilapatan na pergumulan ni mekel do ibana mengadupi jol masudi. Tapi yang gue beban pikiran ada bagi dia. Ido terpuk tahun nuain. Ido terpuk tahun. Unang matangison. Hol soni roham. Orang gak bisa holat madi itu kita. Holat natangis kita. Aladong akka pergumulan. Ido keistimewaan. Itu keistimewaanmu karena kau percaya kepada Yesus. Ala porsea hita tu debata ido keistimewata. Kita punya Tuhan. Menjadi alamat kita memohon kekuatan. Mangido gugu sianibana. Unang ulahon najat
ala dia holong ide batahain. Jin waing neng sukuno majolo tu hita. Boado hitan waing na suami istri majo parjulun waing. Marsi haposat doping. Pos dope rohani amatta turipena na jujur doping uluni ripena. Pos dope rohani inatta turipena na jujur dope suami naon. Marsi haposat dope waing. Mananga holan na sering holan na berbadain waing suami istri. Asal makata istri naon si mahoy si kotonyon neng botohoy danget tu si hoin aron do pesone yak kainang asal makata hamu si mahoy si kotonyon ninna suami molo sairok suami songoni sa sitong na isiro na oto ay molo oto istri na si mahoy si kotonyon buhasa alapon na oto berarti siro na oto. Amat tayo kan. Jadi bapak unak sepa oto ripemi suatu nggak bilang toho otoan non. Unak saya di oto ngaripemi pasu dui. Na pinado mun debata dang jadi sirangon jolma debata do makalomoni. Hidup benda bedia do parlong asaribion. Nuaeng marsi hapo sadope. Ai bu hidup berjumar minggu. Martangiang alai istri sah di Bandung, istri satu ngasah di Cikampek, istri sah tidak sah di Kerawang. Arun dosongoni hiton noeng. Martudu maju songoni. Alai dang arong naholip sian nyado pandide bata di boto desudi. Idon waing ale manusia jolma unang ulahon najat dihaolong ide batado honinna ai buido ya do songonon oma ma di mana gula itu di lemari itu ngai songga atong amatau kan burjuro amatau lao di bereng lamari on nang adong gula ison di sido hinna diberengi danga dong garam dua dong inna dibaing garam ditulis son ima gula do inna buasa garam gebi gula unang diboto somut inna disurak garam biar semut tidak tahu bahwa itu gula buasa gebi songon gebi garam penomu atar songon HP mirui ibaik ko sipudan HP silam tiur inna ang da songon ison ibaen sipudan HP di bawah tu naton guarnia na sipudan ngarong di si buat saruk sipudan muse ay ahon i telepon naton ni sion HP silam tiur ida hodok kemarsi hapo sadope ibu-ibu sebagai wanita karir yang sering ke sana sering ke sini suami juga yang bekerja di tempat lain mungkin di luar negeri atau di mana buah marsi haposan dope. Masih saling mempercayai kayak yang satu dengan yang lain, masih saling jujur kayak yang satu dengan yang lain. Mahatan debatari dok tuitan nuain. Hatan debat percayalah kepada Tuhan, marhaba tu Jehovah mahamu, go kasih ruan Jehovah do tanoon. Ale manusia, unang ulahon na jahatin. Unang ulahon na jahat. Sebagai orang percaya, jangan mendatangkan penderitaan bagi sesama. Perbuatlah apa yang menyenangkan sesama dan terutama apa yang menyenangkan Tuhan. Apakah kehidupanmu nungama baim las rohani tuat tangulu tahun nuai ngamang ina bisa mangulu hita yang godung dolao cari hari be menyenangkan kan bisa mangulu hita mardame hita ngulu tahun ang godung lao cari hari be mardame be kan bisa lihat tuatan waing umur di kita masih bisa berbuat itu. Yang suatu saat apabila tidak bisa lagi mau bagaimana. Hearu arong songonon per tiga buah. Jadi
adong ma sahala duli-duli nang manuhor buaon. Hapi di purin dul-dulion ngarok pencopet. Saya diberengin atau 4-3-3 dul-dulion nang masih berengan nasida. Anggi niat dibereng asa dibain ku di arong pencopet di belakangmu. Dia lah suadong ra dibereng saya dipilih di buaon gaya maret de menat tahun. Oh doli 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 na somalo tong dang di parwahon maret de pagugu. Oh doli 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 na somalo nalao sego namaho. Akhirnya dibereng dul-duliom ma. Dibain natai makuri ada pencopet di belakangmu. Akhirnya sadar madul-dulion dang sauk be copet di bana lau Roma pencopeton tuinata pertiga-tiga raking muruk. Alani ho dang dah botanau. Asai boto ho buka dasar hudo piodahin. Ternyata pencopet be buka dasar doabe. Panakko mulak masa diberengin atom mata ni hari ngalem tibu ditutup mau sahano 3-3 no dititip tu hobar dongan nanasi marminggu main atau di begima suara kur ni ama masai tabu ma suara ni kurnya kamu diberengin atau maparkuri dibereng amat pasti bereng amat do salah amat tak parkur naking do inate diberengin atay ma ayah mata do pencopet naking ibereng amatay ay nata do pertiga-tiga naking hola saya maret de pitor mula amataon lang jolo saya memar minggu naneng dohonon par minggu pe hapi arong do panakko waduh hitan wang namar minggon martidu maju panakko dah ngarong dihita panakko noy martoba juta jo dah ngarong panakko son noy molo par minggu kan untuk dapat hidup baru anggo saya tong dotong congoni darong namuba ya lu jane hita namar minggu inung molo martua non ikut dilebung itu hatta doda ikut rak do jis doda Allah. Jadi unak saya pikiri bipurtibion asal lasroham asal jalo tu hatta ho olong. Jadi manak saya dilinai ho mangulu inong ikorak do Yesus do da inong da. Ko tu Yesus dohan no olong. Tokin nai disukuna nauma oma dong batu hoan no tu dia do hoin batu tu ba matong inna. Hape ngalu jama jamitai ikut tu Yesus rak do Yesus hape tok saya tutu ba pikiran na. Yesus ni dong gulu taon. Unak saya malu jahuhi tama kokok suri na dia siangan on. Dakya cukup. Ngata basuri biasa hebat. Doh di pahopuna ngai sarihon. So winoto do pi pahopuna manang nasong dion. Hapi upistar do pahopuna sa ibana tama SMA do. Pahopuna non S2 on S3 raon. Luje ni jol may manarihon. Saat tu pahopuna. Tulu geleng sarihonom ma dua begeleng nion ikut siya majebu pajong-jongon. Hape dongan na mangulu nuaing ngamaruban masay matua manewa-newa di rumahkumu isiro nabarani madok hupajong-jong jebum nageleng nian ingani mayamang dihomay. Itulah baik kamu madihamu harta nasubuhi ni takko ni panakko nasubuhi ni digagat tasik ninda rupani diharak ngit itulah kaplingan surgawi. Nasa na batu sada sananggi kurang meton natuau dui ninna Tuhan Yesus. Kapan itu kita perbuat? Sekarang lo. Sekarang bukan nanti. Anggurung marujung ulu buhapi kia data tong dorap naik ambulans. Dangarung naik Fortuner tu kuburan horas mak. Arung do tahe. Nang ngoloi nang pe apala burju tho tu gelengmu
Aus surai to na hoko awon no molomod ngau marportuner hima jo dang na olo geleng. Na olo. Jadi bisa mangulur do tanwaing ubain na saya di pai huti atan de bata hita. Porosea mahita tu de bata rap do hoti bana do hita. Ibana do nata porsiai, ibana do siliok kangulur dita. Jangan bimbang dan ragu dalam hidup ini. Pemuda akan haposo ison nuai. Jadikan dan katakan mengikut Yesus harus keputusanmu. Jangan tinggalkan Yesus dalam hidupmu. Manang buhape rayuan dunia ini dengan berbagai keindahannya, tapi katakan mengikut Yesus keputusanmu. Engkau tidak akan meninggalkan Yesus sepanjang hidupmu. Kudakian rayuan nama saya tabui purtibion. Alani neng berengot tama dijo mahita marhite turpukon. Persea mahita tu debata. Apapun pergumulanmu, yakinlah bahwa Tuhan mampu menolongmu. Jangan menduakan Tuhan. Perbuatlah yang menyenangkan hati Tuhan. Tapaimai. Nama benlas rohan debata. Nang nama benlas rohan di dongata jolmam. Di Bagasatikion laos tapatupado tu yana kota sahalak lau majalo padidion nabadiai. Padidion nabadia atau baptisan kudus adalah suatu masa saat untuk menerima kasih karunia dari Tuhan, makanya kita laksanakan baptisan dang diaek naik dang di usia naik alai sejak dini karena menerima baptisan pasahat tentu guarn debata ama anak doh todi perbadia gebetarudia siri roha ibana mulai siam met ido benata pasahat dan lagi tuhara jaun debata alai tugas sinatoras ido benda disukun naolo doh manugunugu ya anak komunon asa diboto dari Tuhan uluani asa diboto hatan debata naolo mengajar dari sida tu perguruan ni halak Kristen di halusinatoras may naolo doa masih banyak tanggung jawab bapak ya ibu ya untuk anak yang Tuhan titipkan ini dibesarkan di dalam nama Tuhan ibu magudang may bana marlasi rohan ang natolas amin martangya kita mauliate Tuhan basanaiho mangiri-ngiri kami di pasu-pasuho kami dipakulingi hatam kami asa doktong porsea kami tuho hinaborat naniadupan naposomi alay mga sahoko ibana dihilalado dengan nibasam ido ben nagay bidi jami tahon iko marha porsea tuho ay hodo mual ni hagugon do las ni roha say pataw kami Tuhan gabi halomwamu sotong lipe kami sotong manibil kami mulugudang pebuban wadupi kami Tuhan pergugui kami ikomonak kami posohan kami Tuhan muluadong dito nga tungan namin nuahing na orang seha pamatang na di bagasan guarmu Jesus Kristus pamalu kami dok mahalum Tuhan muluadong namarsak namarukil sa tunga-tunga nami do namar minggu dia kabagas tabin waing di bagasan guarmu Yesus Kristus pergugui kami asamona kami mulharuk kami nahurang at Tuhan takanong besi patupaon di tongan rumah tangga di bagasan guarmu Yesus Kristus patuduhon dalam ningudu di kami atong maulihati madiho Tuhan songoni mado anak komon naing pasaton lai matuho marhiti padiyon na badi perhitian niya majalwasi ni roham doi Tuhan gabi anak komu ibana gabi ruas di harajamu ibana pasu-pasumu maibana ibur magudang pasu-pasumu nang natorasna Tuhan pasu-pasumu huriamon pasu-pasumu parhaladum do padita nami namang uduo kuriamon saat utangamu mahami olam marhite Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhata laos tapasaha ma piliata.
pasahat mahita tuna pasahaton yana kota tutuata marhite padidion nabadi mangarade ma tujulu amanodo inang maredde mahita paian madihami. Oh Jesus naik terdiri do poso-poso sai Roma mengaringi uhud manjalon. Di buana torasna nasida betuson ay nay masatona tuhod at danakon. Martang yang mahita alea manami na di banwa gijang narodo hami tujulom mabuan danakon saya si maroham jalo maibah na gebi anakom pasu-pasu jala pergugui maibana mangiahi hangulwa sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamudongan nama buan danak sididionon tangi hokau mahatan Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion ni nama doka kasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guarni dewata ama. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na utonaon itu hamu. Jalaingot ma. Sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasa roh ajal ni asyanganon. Manangise na porsea do ni didi dapota kanguluan. Alai na so porsea hona uhum sugut. Tangi hokamu ma do tahata na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di pitcang akasisian naima nama buani. Jari dung di da Tuhan Yesus isugo marohana di dokma. Luasamu ma akar dan akiro tua unang orai hamu nasida. Ai dia kai songonido harajaun debata. Na tutudo na hudokot Tuhan. Manangi sepe anggo sosongo dana ibana majalo harajaun debata. Dang bongo tibana tusi. Dungi dihaul ma akar danaki dia pehom matangan na tunasida mamasu nasida. Nuaeng hamuna toras. Hati daku kau majolo hapor cautai au porsia rap mahamu madok. Au porsia. Maria, gabi-gabi jatuh. Di panggung Tuhan turun tanam namula mangul di hari patulu nama naik tu sulu nama naik parkukun au porsi udah tepannya Kristen dode nggak mengurus atong alusihamu mah hata na usukutonot Tuhan di pangido hamu nuaing didio dadakon tu bagasan ni nahina porsiamu na alusihamu mah beha naolodo hamu mamudaya na kumnaon asa diboto jala di huton nasida hatan debata naolodo hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa geberuas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus
atong tapasahat maibana tu debata marhite-hite padidion na badie. Lagi. Gracia Elora. Ali Gracia Elora Libong. Huri di mahotu basangguar ni debata ama, dohotu basangguar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dohotu basangguar ni Todi Perbadia. Saya diramoti Tuhan debata mahodi haubongot montu bagasan harajonna rodi saliling nililingna. Amin. Ya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hopasatami dan aku tu jala di jakoko do ibana gebana komo marhite-hite padidion na badii asa masuk tuhuria ni ala Kristen ibana di tanoon jala ge paneat di hanguluan la saliling-liling na asi maroham doho dinatoras tidak dan akon saya pergugui jala jari mana sida manugunogu dak dan akotuho asarap nasida taruli dia ke artani harajaumu alia manamina di Banua Gijang saya pinal badia maguarmu saya Roma harajaumu saya saut malau meniroham di bonodongon sona di Banua Gijang leon matuhami sedarion nanguluan siapari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugiu tu pangujunan palua mahami sian pangago ai horo na punah haraja ondo tagugun rodi hasangapos saliling-liling na. Amin. Ya, mulak ma. Maredde mahita dang hapalang las niroa laus jongjong mahita. Mapiliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut sileleon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasatami masian na nileomi tuhami pilihan nami tuho say jalo maigay be uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparasya kami pilihan non pati bulo karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hamanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di bonotongon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadari onang uluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasan dame, laos jalau hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Horas marihita saluhutna. Shalom. Sampai bertemu kembali di lain kesempatan. Dah.